السلام عليكم. اليوم راح نتحدثوا على les maladies de santé publique اللي راهم fréquentes. كاين les cancers, les maladies cardiovasculaires, les maladies du système nerveux central, وكاين des maladies de tous les jours, les grippes وهذوك وهذوك. نبدو ب les cancers. Les cancers, كاين les cancers تاع الراجل, la prostate, les cancers تاع المراه, le col de l'utérus و le col de le sein, الوالده تاعها وتاع سرطان الثدي اللي تكلمنا عليه من قبل, و les cancers du côlon, les cancers de la peau, qui sont très mal connus, ou les cancers de l'enfant. هذوما c'est des grands dossiers à débattre, كل مرة نديرو حاجة. كاين ثاني, en plus des cancers, les problèmes de santé publique, كاين les maladies cardiovasculaires, الامراض تاع القلب والعروق, la tension الضغط, l'obésité السمنه, les maladies métaboliques, le diabète et les maladies du système nerveux central. واش منها؟ واش معناتها les maladies du système nerveux central؟ Les maladies تاع الراس, فيها l'épilepsie هذوك اللي يطيحوا, فيها l'Alzheimer تاع النسيان, فيها la sclérose en plaques هذوك اللي la matière, كاين مشكل في la matière grise نتاع الجسم واللي يقدروا يتشلوا كامل, وكاين les maladies du tremblement, le Parkinson. Voilà, هذا واش حبيت نقول لكم. كل مره نديرو تدريجيا حاجات اللي تقدر تنفع الجميع باش نقدروا نوقوا la population. La prévention, c'est mieux que prévenir, c'est mieux que guérir. مع السلامه.